Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un biscuit roulé au citron, d gâteau-nni ibernen s lqareṣ. Isufar ad theggim d'abord, i la crème, ad nezwir deg-s. Ad teḥwiǧem daki lkas uyefk, neɣ ma yella yufa-d lḥal ur tesɛiḍ ara ayefk, neɣ tzemreḍ ad tuqmeḍ d aman. Lkas uyefk, nnefṣ n lkas n sskeṛ, ad ten-teẓram daki, ṛebɛa tjeɣlin timeqqranin, win ur nesɛi ara inat. Daki, nnefṣ n lkas n jus n snat n tqerṣin, ad tektilem akka nnefṣ lkas. Daki yiwet n tejɣelt n wudi. Daki le zeste n snat n tqerṣin neɣ yiwet. I widen ur neḥmil ara aṭas citron, citron aṭas. Nekk uqmeɣ dahi snat. Yakk ad teḥwiǧem daki snat n tjeɣlin timeqqranin n la maïzena. Ayefk-agi ad uqmeɣ, ad zwireɣ nnefṣ. Ad uqmeɣ ɣer daki, ad slexseɣ yes. Akka. Nnefṣ ad t-id-uqmeɣ ɣer daki, netta d sskeṛ. Ad t-nessefsi. Voilà. Ad serseɣ tura ɣef ufurnu. Atan tura serseɣ-t-id ɣef ufurnu. Uyefk-nni akked sskeṛ. Ad t-rwiɣ akka ad yefsi. Ad s-d-rnuɣ la maïzena-nni akked uyefk. Ad s-d-rnuɣ ayefk-nni, la maïzena. Ad reggeɣ akka, ur ilaq ad ḥebseɣ. Ama yejmed. Atan heggaɣ-d daki, ad as-rnuɣ le zeste akked yiwet n tmellalt. Ttuɣ ur tt-id-nniɣ ara liwli. Bṣaḥ mačči tura, ilaq alma yesbek. Ama tewwa cwiṭ. Daki. Tura mi yebda akka la ijemmed, ad s-d-rnuɣ jus de citron. Yakk tmellalt-agi, le zeste. Ad t-rwiɣ mbeɛd akka. Ah, samḥet-iyi. Attan tura mi tewwa, attan amek i d-tuɣal, la texture-nni-ines. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt-agi n wudi. Ad tefsi deg-s. Ma ad tt-ssefsiɣ akkaki, dayen ad tt-ssenseɣ. Akka, ad ssenseɣ tura, tura yefsi weḥd-s wudi-agi deg-s. Tura ad uɣaleɣ ɣer biscuit. Ǧǧiɣ la crème-nni ad tismiḍ. Teḥwiǧem daki xemsa tmellalin. Ad tebḍum afareẓ weḥd-s, d imelli weḥd-s. Imelli n tmellalt, ad s-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad t-ssaliɣ en blanc d'œuf. Waki, ma d awraɣ, ad as-smireɣ lkas ur yettčaččar ara madda. Widen i yesɛan, ur nesɛi ara lkas, yebɣa s lmizan, 150 gram n sskeṛ. Akka tura ad ten-rwiɣ di sin yid-sen. Ad zwireɣ deg waki di le blanc. Wamek ay uɣaleɣ ar wahin n sskeṛ. Ad d-rnuɣ ifuṛaẓ-agi n tmellalin d sskeṛ. Ad d-rnuɣ lkas ur yettčaččar ara mliḥ i lfarina. Azal n 100 gram. Wezneɣ-ten. Tura mi rwiɣ yakk lfarina-nni, ad bḍuɣ le blanc-yaki f tlata. Ad t-rewwiɣ cwiṭ cwiṭ yid-s akka. En même temps, aql-i ceɛleɣ la cuisinière ad teḥmu. Winna akken i d awen-nniɣ qbel ad bduɣ amexluḍ-aki, i ilaq ad tceɛlem la cuisinière i wakken ad teḥmu. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ. Ilaq s leɛqel kan ad terwim, iwakken ur yettnusu ara. Ad s-d-kkseɣ akka, xaṭer yenṭeḍ deg-s win ur nesɛi ara le blanc. Ad ddmeɣ tura sniwa. Ad s-uqmeɣ papier cuisson. Nekk, ma teẓram yakk yekcem deg-s dayen. Atan, teddmem akka sniwa, ad tdehnem, ad tṣeggmem yakk les coins-yaki. Akka, iwakken ad d-yas iṣeggem. Ma tesmirem. Tijɣelt. Aql-i tura ssadleɣ-t yakk. Ad t-rreɣ ad yeww. Tura teḥwiǧem daki yiwen uṭercun. Ad tbezgem akka cwiṭ, iwakken ad yuɣal humide, bac ad d-kkseɣ ɣer-s, ɣer daki lbiskwi. Ilaq ad truccem yakk akka cwiṭ, bac ma t-ruriɣ ur igezzem ara, ad yeqqim kan akken d arqaq lbiskwi-nni. Akka. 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 Ad ddmeɣ lbiskwi. Atan tura kkseɣ-t-id. Ad t-serseɣ akka. Ad t-id-berneɣ tura akka. Akka. Tura sima yismiḍ cwiṭṭeḥ, ad yers akka ad yilqiq. Ad ḥwiǧeɣ ad sebbeɣ sirru. Sirru yesɛa ad t-cerbeɣ cwiya. Ad teḥwiǧem daki snat neɣ tlata n tceffarin n lqareṣ, akked nnefṣ winnat n sskeṛ, akked lkas n waman. Akka, lkas n waman. Ad ten-id-ssewweɣ azal n 5 minutes à 7. Tura yewwa le sirop-nni, kkseɣ-d ticeffarin-nni n lqareṣ. Tura ad uɣaleɣ ar wagi. Aql-aɣ nufa-t daki rqiq. Ad t-id-kkseɣ seg uḥnuq-agi. Ad t-serseɣ da. Tura ad cerbeɣ yakk sirop-agi. Akka ki yeḥma. que sirop ad tuqmeḍ d asemmaḍ ma yili lgaṭu yeḥma, neɣ ad tuqmeḍ yerɣa lgaṭu semmaḍ. Ilaq ad ilin kifkif-nsen. Rɣan di sin neɣ semmḍit di sin, iwakken ad t-icreb. Akka tkemmleɣ yakk, ad d-uɣaleɣ après ɣur-wen. Atan tura ddmeɣ-d la crème-nni, wteɣ-tt cwiṭaḥ s ubatteur, iwakken, axaṭer tesbek cwiṭaḥ liwelli. Akka. Ǧǧiɣ-t cwiṭaḥ yewwa cwiṭaḥ, izad deg-s tiwwit. Atan zdaxel cwiya, yiwet lǧiha tewwa mliḥ. Netta ur ilaq ara ad yewwa akkaki mliḥ. Iwakken ur d-yettban ara si daxel yeḥreq. Zad deg-s kan cwiṭaḥ n tiwwit, d aya. Aql-i ssadleɣ yakk tura la crème-agi, ad tt-id-ttiɣ. Akka. Ad suqmeɣ daki le sucre glace. Ad tɣummem yakk sucre glace akka. Taki la recette n zik. Biscuit roulé au citron. Voilà. Atan tura bḍiɣ-t-id. Lḥaṣul, c'est un délice. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Parce que xfif u bnin. Mačči am akken n berra yekkaw yakk. Atan. La crème citronnée. Ur tneddmem ara ma yella txedmem-t. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi ddaw-as les commentaires, partagit-tt les amis-nwen, la vidéo. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem vraiment, parce que yeffeɣ-d bnin. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.